Halo, selamat siang guys. Sampai jumpa kembali di channel saya guys. Kali ini saya penasaran nih guys sama tempat ini guys. Setiap saya duduk, kadang di sini tuh sering ada suara tangisan, penampakan suara tangisan perempuan guys. Tapi saya cari-cari tuh tak pernah ada guys, gitu loh guys. Makanya saya penasaran guys. Kadang malam, kadang siang ada suara nangis, dan di situ saya cari tidak ada orang sama sekali yang nangis guys, tapi suara nangis kadang selalu bermuncul guys di siang hari dan selalu malam. Kalau aku duduk sini kadang sering sekali guys. Coba guys, kita tunggu guys, kita selusuri guys, apakah suara nangis itu datang lagi atau tidak nih guys. Coba guys, yuk kita pantau terus guys. Nah, tuh guys, ada suara nangis juga tuh guys, ya kan? Nah, seperti itu guys, dicari nggak ada guys, tapi guys tidak ada guys orangnya guys, dicari ke sana sini tuh guys. Ah, itu guys suara nangis penampakan guys, merinding guys.